Skipta skoðanir mínir einhvern mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Legðu þitt að mörgum til að gera beðið betri stað. Lukka Pálsdóttir, ég skilgreindi þið síðast sem alls konar en núna ætla ég að segja sitt frumkvöld í notkun næringar á heilsueflingu. Já, það er gaman að fá svona skilgreiningu. Ég veit ekki hvort ég hef skilgreind áður, en já. En hvað myndir þú segja á það? Ég heiti Lukka og... Já, þetta vefst alltaf aðeins fyrir mér, sko. Jú, en ég ætla bara að fá að grípa þessa skilgreiningu sem að þú notar og gera hana minni. Mér líst vel á hana. Ekki? Jú. Já, mér finnst það frekar töff þegar ég skrifa þetta. Já, flott. Ánægð með þetta. Ekki? Þú sendir þetta kannski á mig ef ég skildi gleyma þessu. Já, algjörlega, ég skal minna þetta og svo getur flúrað eða vel á þig eða eitthvað. Nei, mér svo, gaman að fá það aftur, sko, af því að þeir sem að hlusta, þá komu þátt minni mig 17 sem við settum út og það fekk mikil viðbröð og mér varst náttúrulega bara ógeðslega gaman að tala við svona frumkvöðul í heilsu. Já, gaman að heyra, takk. Og svona vildi ég fá þig aftur til þess að ræða svona aðeins, fara aðeins dýpra, sko, jafnvel. Og fyrir svona heilsu pervert eins og mig og svo sem aðra sem að hlusta að geta svona aðeins hugsa hvað einhver skref sem maður getur tekið til þess að lifa heilbrigðara lífi. Og ég náttúrulega mætti tegni grínfetti í mildtíðin líka. Já. Fór tveim vikum eftir Laugaveginn, það eru fyrsta svona, tveim vikum eftir Laugaveginn, fyrsta svona hraða, því maður fyrir náttúrulega í ástandskoðuna, fyrir náttúrulega í testið. Einmitt. Sem var mjög erfitt. Í álagsprófið, já. Álagsprófið, síðan undunna. Einmitt. Og síðan blóð mælinguna. Blóðmælingu, já. Fórst ekki líka í grunnefnaskipti? Jú. Svo erum við búin að bæta inn í þetta einu síðan á hvort síðast, þannig að nú tökum við alltaf blóðþrýsting líka. Já. Þannig að við reynum að fá svona 360 gráðu view á heilsuna. En gekk þetta ekki bara vel hjá þér? Jú, mér fannst það svona ágætlega, var það ekki? Jú. Ég breytti reyndar miklu varandi mataræði mitt eftir spjallið okkur. Eftir spjallið? Já, hverju breyttirðu? Ég var á þessum tíma líka að byrja að bæta inn fisk og kjöt í mataræðið. Það var einmitt það sem ég var að vonast eftir að heyra. Og eggjum og svona. Ekki það, maður á að borða fullt af grammeti, sko. Já. En það er bara frábært að hafa fiskinn og egginn með. Já. Mjög gott. Og svona farin að keyra mig áfram á fitu og próteini. Já. Og nota kolvetni sem kannski ákveði vopni eða í einhverjum félagslegum aðstæðum sem það er þannig. Notaðu svolítið strategíst, vel vanda valið þegar kemur kolvetni. Við erum ekkert á móti kolvetnum, það er bara að vanda valið þar. Hvernig þá vanda valið? Bara helst að borða kolvetni, þú veist, úr svona grunninum okkar, þú veist, eins og gremmeti og ávöxtum, en ekki kannski fjólblóm sigri í fljótandi formi. Já, bara ekki drekka eplasáðan. Velja holl og góð kolvetni. Þetta er eiginlega öll, orkufnin eru bara 3. Og í staðan fyrir að vera alltaf að rífast hvort við borða kolvetni, prótein eða fitu, þá þurfum við bara að borða góða holla fitu, góða holl kolvetni og góða holla próteingjafa. Mér finnst það samt, sko, ég man ekki síðast, sko, hvernig ég var eitthvað þreyttur yfir daginn. Frábært. Eftir ég breytti þessu, af því að þú veist, mér finnst mjög mikilvægt að vera bara fókust. Já. Það hefur ekki komið fyrir ofta að ég hef bara svona líðan sem ég þurfa að leggja mig eða eitthvað svoleiðis. Nei, mitt. Eftir að fórst að breytast. Já, frábært að heyra. Það gerir svakalega gott fyrir mitt líf allavega. Já, ég er 100% sammála þér. Ég hef líka prófað að vera svona, ég er smá kolvetna fíkill í mér, en þegar ég sleppi því og læt ekki undan þessum svona sigurbúka, þá líður mér allt öðruvísi. Ég er bara með miklu jafnari orku allan daginn og sérstaklega seinni part dags, þú svona eftir hennan venjulega svona vinnutíma, að þá held ég alveg orkunni seinni part dags og að kvöldinu, sko, sem ég gerði ekkit endilega áður. Áður fyrir var ég komið heim svolítið þreytt eftir vinnuna og kannski aðeins að leggst upp sófa og nefndi að gelda og eitthvað svona. En núna hef ég alveg næga orku þegar ég kem heim eftir vinnudaginn. Þannig að mér finnst það geggjað. Já, algjörlega. Meiri orka og svona. En af hverju á fólk að vera að pæla í að vera ekki að spæka blóðsykurinn? Blóðsykurinn? Sko, þetta er bara eitt af því sem hefur gert svona hjá nútíma manninum. Við erum farin að borða svo mikið meira unna fæðu heldur en við gerðum hérna áður fyrir. Genin okkar breytast ekki svo glatt. Þau breytast ekki eins hratt eins og lífsvenjur okkar hafa breyst. Þannig að við erum að sjá í dag miklu meira af svona blóðsykursveiflum og blóðsykurinn er alveg svolítið ein af lykiltölunum þegar kemur að heilsu okkar. Því það er svo mikil keðjuverkun.
ef við borðum of mikið sykri og erum að spæka kerfi okkur of oft eða of mikið, að þá fá við alls konar keðverkun eins og fitulifur og þetta einn stærsti undirliggjandi áhættuþátturinn fyrir hjartasjúkdóma til dæmis. Og þá erum við að tala svona hjart- og æðakerfi sjúkdóma eins og þrengingar í æðum, blóðtappa og þess aftar, sem náttúrulega einn af stóru lýtingilir bara, ekki? Já, á Íslandi, og bara í öllum hennum vestræna heimi. Það eru þessir ósmitbæru langvinnu lífstílstengdu sjúkdómar sem að drepa Íslandinga og skerða lífsgæði þeirra. Auðvitað skerða lífsgæði. Heldur að sé þá margir sem eru taldir deyja á hjarta- og æðasjúkdómum að það hefði tilkomið fyrst út af típu 2 sykursýki? Já, jafnvel að típa 2 sykursýki er áhættuþáttur fyrir hjarta- og æðakerfis vandamál, en þú þarft ekki einu sinni að vera með greinda sykursýki típu 2. Þú getur bara verið með háan blóðsykur eða mikið af getur verið komið insúlínónemi og allt og hátt krónískt insúlín, og það er undirliggjandi áhættuþáttur fyrir hjarta- og æðakerfis vandamál. En síðan hver dánarorsökin hún getur verið þrengingar í æðum og kransæðastífla eða hjartaáfall eða eitthvað slíkt. Það getur verið það sem að klárar málið, en þetta er stór undirliggjandi áhættuþáttur, eða orsakaþáttur. Já, mér svo áhugavert ekki bara að þetta komið veg fyrir einhver andlega kvilla, en líka hvernig þetta er ítt undir heilbrigði okkar, skilur. Að það sé meira en það bara, þú veist, þú getur orðið orkumeiri og átt ríkara líf ef þú borðar mataræði sem hefur góð áhrif á blóðsykurinn. Já, en finnst þetta ekki mögnu þessi tókstrata í okkur? Af hverju langar okkur svona í sykur í rauninni og bara alls konar óhollustu þegar okkur líður svo margfalt betur ef við sneiðum hjá honum og borðum hollt og hreint og borðum kannski bara það sem hefur enga innhalslýsingu eins og bara fisk og ólífur og tómata og egg og allt þetta, þá líður okkur margfalt betur. Með meiri orku, við erum glaðari, gefið við betra, líkaminu betri, stóðkerfið betra, það er allt í lífinu betra, en samt langar okkur súkkulaði, þú veist. Hvaða tókstrata er þetta eiginlega? Já, og hvað tekur í, því að það er í boði allstaðar í umhverfum okkar. Já, svo er það. Og þú veist, talandi forfeður okkar, við hefum bara aðgang mat í einhver tíma og sem við bíða og allt það, sko. Er þetta bara eins og þegar tilfinningar hljóta bara að taka yfir og rauðkökur lítur bara að fara í gluggan af því að það veit allir að súkkulaði er ekki gott fyrir því að pítsan er ekki góð fyrir en samt gerum við það. Já, en svo er það frábæra að við getum fundið súkkulaði sem er smá gott fyrir það. Já, það er nefnilega, ég væri búin að mastera það eins. En markaðurinn eru auðvitað að spila á okkur og við erum bara smá fórnarlegum þess því að fólk er svo klárt. Það kann að búa til sko þessa einstöku bragðsetningu sem bara getur ekki staðist. Bragðlaugarnir bara grenja á þetta og við verðum svona svolítið fíklar í þetta. Þannig að það er aðeins verið að spila á okkur, sko. Það er auðvelt að selja okkur mat sem að við fáum bara svona craving í og það getur tengst líka bara okkar líkamsástandi. Þannig að þegar við látum undan og borðum sykur, þá langar okkur meiri sykur daginn eftir. Og við erum líka að næra, sko, ekki bara okkur, heldur þarmaflórun okkar, litlu bakteríunar sem eru þar og ef við gefum þeim sykur, þá garga þær daginn eftir á meiri sykur. Það er bara svona, þannig að hvort er þú húsbúndar í heimilunni eða maðurflórum, sko. Einmitt, það er alveg spurning, sko. Hvort er að stjórna hverju, sko. Af því að þú veist, líka að maður hefur alveg verið á þeim stað, þú veist, maður er alltaf uppfara mataræði einhvern veginn, búin að gera eitthvað síðustu 10 ár, bara þú veist. Ég man því ég var alltaf, þú veist, ég borðaði nammi kannski á lögadögum með helgar eitthvað svoleiðis. Það tók mér alltaf svona nokkra daga bara, já, naked döðlustykki, það er alveg eða eftir jólin kannski en neikist döðlustykki kannski bara sko, beint eftir jólin var bara svona þetta er bara eins og borða, ég veit ekki hvað þú veist, það sem bara döðlur og kassunötur en síðan líður aðeins ár komin yfir kjalla að þá er neikist döðlustykki orðið bara að vera bara, þetta er gegn ég veit það, já, þetta er magna og meiri segja að þú getur tekið hluti eins og bara rauð paprika já, vá þegar þú ert búin að vera án sykurs og sætuefna í, það þarf ekki langa tíma 3 vikur þá allt í henni rauð paprika dísæta bragðið og geggja góð og miklu bragðmeiri heldur hún var fyrir 3 vikum. Þannig að bragðlaugarnar eru fáránlega fljótir aðlagast. Þannig það er til eitthvað sem heitir sko bara hreinlega bragðlauga þjálfun og það er eitthvað sem við þurfum að setja hérna, við ættum bara að kenna það í skólum sko því að öll börn ætti að læra að þekka þetta. Þurfum við að þrýsta þessum breytingum í gegn fyrst? Frábær spurning sko. Það er alltaf þessi spurning sko,
eigum við að vera með boð og bönn eða eigum við bara búa til valkosti sem eru aðgengilegir og auðveldir þú veist, eða eigum við að vera með hvata eigum við að vera með refsingar, hvað eigum við að gera til að ná tökum á þessu og bæta heilsu þjóðarinnar því það er okkur öllum fyrir bestu við erum að kaffæra heilbrigðiskerfið okkar ekki að því að nokkrir fengu COVID heldur að því að það er allir þessi lífstílstengdu langvinni sjúkdómar og meiri sé að við förum í svo mikla meðvirkni mannskepnana, við getum ekki einu svona kalla hlutina lengur sínu réttunafni. Ég man við tölum ekkert sko að öldrunarsykursýki heiti núna sykursýki típa 2 og núna má hún ekki lengur heita áunin sykursýki, það er líka vana. En það sem ég var að heyra frá þeim sem er í heilbrigðisfögum núna í háskólum, að það verður leggja áherslu á að þau kalli þetta ekki lífstílstengda sjúkdóma, heldur ósmittbara sjúkdóma. Og það er alveg rétt, þetta eru en þetta eru samt sem áður ósmittbærir lífstílstengdir sjúkdómar. Þannig leið við tökum það orð út, þá erum við líka pínu að taka svona ábyrðina út. Því hvað læknar lífstílstengdan sjúkdóm? Lífstílinn. Lífstíl, snillingur ertu þannig að segja allum þetta Við erum bara svo að vita það sem að hlusta þá er það lífstílinn sem lagar lífstílstengda sjúkdóma Sko, ef lífstílinn er rótvandans þá er hann auðvitað líka lækningin þannig að lífstílinn skapar háþrýsting en það eru lyf sem lækna það lífstílinn skapar sykursýki típu 2 en þegar við skulum lækna það með lyfjum Akkur erum við að setja plástur á vandamálið? Sko, við getum kannski þurft plástur en við höfum líka farið í að græða sárið og hver græði sárið þá við setjum plástur á það? Er það plásturinn að græða sárið eða er það líkaminn sem fær frið til að vinna að því þú hlífir með plástrinum og það sama gerum við tökum kannski blóðsykurlæknandi lyf eða blóðþrýstingslæknandi lyf eða hvaða er sem við þurfum getur alveg þurft gerum það tímabundið vinnum í lífstílnum, metum svo aftur með lækninum, gæti ég drappa lyfin mín niður, gæti ég að fyrir losna við eina tegund, með því að vinna okkur það inn með breyttum lífstíl. Þetta er svo einfalt. Einfalt er svo flókið. Af því að sko, er þá, hvað ég segja, af hverju axla þá ekki fleiri ábyrgð og taka þátt bara að breyta lífstílinu? Ég vil segja nokkrar ástæður. Númer 1, við viljum skyndilegst. Okkur finnst þægilegra að fá bara einhvern pakka og ég tek þessa töflu og þú veist, þá get ég haldið áfram í letinni minni eða í hreyfingarleysinu mínu eða í nautnunum mínum eða hvað sem er. Og ég er engin undantekning, ég er alveg eins. En okkur líður bara svo margfalt betur ef við veljum hina leiðina og tökum ábyrgð á heilsun okkar. Og ég ætla bara að halda þið fram bara fullum fetum að heilsan okkar svona heilt yfir, það eru alltaf til undantekningar og það getur spilað inn í alls konar verkefni sem lífið fær okkur óheppni og annað og gen líka en svona heilt yfir og almennt þá er heilsan okkar bara samlegar áhrif af þeim ákvörðunum sem við sjálf tökum á hverjum einasta degi. Það er ekkert flóknar en það. Við stjórnum því flest hvort við hreyfum okkur, hvað við borðum og hvernig við höfum okkur. Þannig að þetta er í rauninu svo einfalt, en eins og segir, samt svo ótrúlega flókið. Og þú veist, við erum að tala þetta er samlegar áhrif yfir einhvern tíma, skilur mig. Þetta er ekki spurning að borða holt á einn daginn eða hreyfa sig ógeðslega mikið einn daginn. Þetta eru litlar ákvarðanir sem við tekur hverjum degi sem súmmera síðan upp í eina stóra breytur sem kallast bara heilbrigði. En þess vegna er þetta líklega flækjustíði, sko. Og allar forvarnir eru erfiðar af því það er erfitt að segja við 15 ára óling, þú veist, þú skalt ekki velja að reykja núna af því þegar þú verður 75 ára getur þú fengið lungnakrabbamein. Og það er bara svo fjarlægt hugsun þegar þú ert 15 ára, þú verður einhvern tíma 75 ára. En þetta er svona vandinn við allar forvarnir og allt sem við gerum sem er þessi lífstíl okkar, að við fáum ekki svarið alveg strax og við viljum það. En það er samt magnað og ég skora bara alla að prófa þess að líkaminn, ef þú gerir þetta almennlega, ef þú tekur ekki eitthvað bara pínlítil hæniskrif, ef þið langar að upplifa mun, taktu það bara vel til í mataræðinu og taktu allt sem heitir sykur og korn út í 3 vikur. Það þarf ekki lengri tíma, þú gerir það í 3 vikur, þá finnur mun.
og meðvitaður munin, þá það lengur hvati fyrir því til þess að Já, þá finnur þið, ég á núna hérna einhver verkfæri í verkfærakistunni minni og ég get alltaf gripið í þau. Þannig að ef mér langar að líða vel, þá get ég það. Ég finnst þetta líka svo góða punktu með þetta er svo fjarlægt okkur af því þetta er svo allt, skilur mig. Þú veist, að geta til, sem ég held að sé lykill af árangur og lykill af heilsu og allt þetta, geta til þess að fórna núverandi ánægði fyrir frekari ávinning í framtíðinni. Og það er sama hvort að sé er ég í símanum eða er ég að vinna? Er ég í símanum eða er ég að hlusta á maka minn? Vel ég pítsuna eða kjúklingabringuna eða whatever, skilur mig, að holla kostinn. Og allt þetta er miklu auðveldara og betra núna af þessi pítsu og maður langar miklu meiri pítsuna yfirleitt eða maður langar, síminn tekur okkur eða okkur langar að snúsa frekar að vakna og þar fram til götturum. Getur maður samið í sjálfs augnablikinu, ég ætla að stoppa hérna, ef ég vel þetta hérna núna, hollari kostinn, að ég vakna í staðinn fyrir að snúsa, að ég læri í staðinn fyrir síman eða whatever, þá hugsanlega græði ég á því í framtíðinu og ég ætla að taka eftir því þegar ég græði því á framtíðinu með því að taka eftir hvernig mér líður því ég fæ mér hollumáltíðina var fyrst að því ég fæ mér pítsu og líður skelfilega, skilur. Og þetta er meira að segja, þetta er ekkert svo langur tími, maður þarf ekki einu svona hugsa hana til, þú veist, efri ára. Maður getur bara hugsað, ef maður venur sig á að hugsa í gegnum hlutin, eins og þú veist að tala bara, þú veist, ætla ég að byrja morgunum minn á æfingu eða ætla ég að snúsa og sofa eins lengur. Ef þú bara hugsar því í gegnum næsta klukkutíma, hvernig líður mér eftir ég kem af æfingu? Já, heyrði, ég ætla bara slökkva klukkunni, fara fram og drífa með æfingu. Hugsa aðeins í gegnum hlutin. Hvernig líður mér aftur þegar ég er búin með stóra pítsu og ís? Já, alveg rétt. Ég ætla að fá mér hérna fiskinu og olíuna og spírurnar og tómatana. Þú veist. Og hvaða manneski vil ég kjósa? Vil ég kjósa heilbrigðan einsling sem ég sé fyrir mér framtíðin eða vil ég kjósa ekki eins heilbrigðan einsling? Þú ert að velja sjálfur. Þú ert alltaf að skrifa þitt eigið handrit. Þannig að Ég er svo upptekinn líka því að þú veist, eins og við tölum áðan, hvernig við vitum öll pizza er ekki góð fyrir ykkur. Við vitum öll að sofa, þú veist, 7 tíma og ekki vera í símanum fyrir svefninn og við vitum öll svo margt og ekki bara sykur og ekki bara, þú veist, unningkólinu og eitthvað svona dæmi. Stærsta spurningu, hvernig fjáranum förum við eftir því sem við vitum að það sé rétt? Það er einmitt með þessu leiðin sem við erum að tala um, að semja í sjálflega svo okkur svona. Einmitt semja við sjálflega, já. Þú veist. Ég held sér líka, þú veist, að og semja við sér í smá tíma. Já. Í einu. Svo getur þú mögulega framlengt, þú getur verið með forlegurétt, skilur, þú getur framlengt samningin. Já. Af því ef þið líður mjög vel eftir 3 vikur, ættir að gera þetta í aðra 3. Já, kannski að fara ekki allt of langt, byrja bara svona, já. Svo ég velti fyrir mig líka, því að þú veist, ég las einhvern tímann ef ætlar að breyta hegðun, sérstaklega eldri á að breyta það umhverfinu. Já. Þú veist, eða ekki til óvöldum matur heima og kemst því ekki í hann. Það er erfiðara fyrir mig. Já. Það er alltaf grunnregla, sko. Ef þú kaupir ekki, þá er miklu líklega að setja það upp í, sko. En ef þú kaupir það eins og þetta, það þekka allir þetta. Já, ég ætla að kaupa hérna fjölskyldupakkan af súkkulaðikeksinu eða eitthvað, að ég ætla að eiga þetta að koma gestir. Þú veist, það þekka allir þessa sögu. Svo komi gestirnir og það er ekki til að því þú ert bara þetta sjálf. Þannig að fyrsta einmitt reglan er að breyta kauphegðunni þinni, þú veist. Og það er einmitt mjög skemmtileg samtal sem við erum í núna, við í Greenfit, við erum í samtali við aðilega sem reka verslanir einmitt, hvernig getum við öll tekið höndum saman, af því að við getum ekki bara grenjað undan því að ríkið setja ekki náðum peningi heilbrigðiskerfið, þú veist, það er ekki vandamálið. Vandamálið er hvernig eru við, einkageirinn, hvað getum við gert til að ýta undir valkosti sem að hjálpa fólki að velja vel, af því við þurfum að hjálpa og það er alltaf verið að tala sko, það má ekki vera forræðishyggja og það má ekki banna þetta og það má ekki, þú veist, setja eitthvað reglur og boða bönn og svo leiðis, en við getum búið til valkosti sem þá auðveldara að velja. Menn af hverju er til dæmis sælgæti í augnhæð barna sem eru sko 4-5 ára á öllum bensínstöðum? Hefur þú tekið eftir þessu? Ég áttaði mig ekki á þessu sjálf því ég með börnin mínu er sko miklu hærri en ég en þú mér að benda á þetta daginn og þá fatt ég, já, nú skil ég hvað ég þarf að beygja mig niður því ég er að kaupa nammi af því að þetta er sett svona í augnhæð barnana. Þú veist, bara svona lítið atriði getur bara skipt töluverði máli.
Þetta allt útpælt eða ekki? Jú, auðvitað er þetta útpælt. En það er bara svo frábært að það er núna fólk, það er svo margir vaknaðir í samfélaginu. Þannig að það er fólk sem er að stýra matvörukeðjum og verslunum og alls konar, tryggingafélögum og annað, sem að langar virkilega að breyta ykkur í þessu samfélagi og styðja við heilsu landsmanna. Og þetta er það sem við þurfum að gera. Við þurfum að taka höndum saman og auka aðgengi að hollum kosti, auðvelda valið í rauninni. Af því að við vitum alveg, þú veist að tala um pítsu áðan eða eitthvað skyndibita og þegar við erum að flýta okkur og höfum ekki tíma til að gera eitthvað, þá grípum við eitthvað sem er svona quick fix eða skyndilaust og ef það eru skyndilausnir í boði sem eru hollar fyrir þig, þá er allt hérna komið með góðan valkost. Þannig að núna getum við pantað, þú veist, tilbúið hráefni heim til okkar og verslanir farnar að senda hollustu heim og annað. Þannig að þetta er alltaf hjálpa. Algjörlega, og líka varandi, þú veist, einhverja búðir sem eru búin að setja upp uppsöfninguna öðru sig, þannig að þú veist, að sé ekki bara súkkulaðist ekki við endan og að sé eitthvað annað. Nákvæmlega, þarna er annað atriði, ég held að það hafi verið í tíð Jóns Björnssonar þegar hann var forstjóri í Krónunni að hann tók salgetið af kössunum og það er risastórt skref. 90% af súkkulaði sem ég keypti bara alltaf á kassan. Bara síðast, af því hvað ertu búin að gera? Já, það er bara, þú stendur þarna, þú ert í röð, þú ert að bíða og það er súkkulaði fyrir að neyfa þér. Þú veist, þetta er bara svo auðvelt. En líka því þú hugsaðlega búin að neyta þeim alls konar á leiðinni. Þú veist, hversu margar ákvarðanir ertu búin að taka? Komast í gegnum 90% eða 99% af leiðinni, svo síðustu metróin þá bara. Já, ég man mér sér eftir mómenti þegar að það var nýbúið að taka þetta af og ég var búin að hvetja mikið til að þetta yrði gert. Og svo var þetta gert og svo var ég bara pirruð á kassanum og bara eitthvað svona þarablöð á kassanum og mér langaði í súkkulaði. En þá keypti ég þarablöðin. Skilurðu? Það þarf, þú veist, við getum ekki kannski sett lög í landinu, það með ekki aftur borða sykur, en við verðum að styðja við fólk. Við verðum að hjálpa fólki að taka réttar ákvarðanir eða góðar ákvarðanir. Og við getum svo vel gert það. Já, algjörlega, við þurfum að styðja fólk og síðan þurfum við fólk að taka bara meira ábyrgð á okkur, þú veist, eins og ég veit ekki, mér veist of best, sko, ég oft nota bara, ég set reglu fyrir sjálfum, ef ég fer í búð, þá er ég ekki að fara að kaupa mér trugl. Ég er bara búin að ákveða það fyrir, þá er ég ekki að jögla og veist, eins og ég talaði daginn þegar ég fór í eitthvað podcast og alltaf spyrir, þarf aldrei að móti vera að æfingu? Ég er alltaf á leiðin á æfingu, þannig ég næ ekki að rökra við sjálfum hvort ég sé að fara æfingu eða ekki. Og mér finnst það líka bara geggjað, það er ekki það. En þú veist... Já, en af hverju finnst þér að gegja það? Að því þú ert vanur að gera það komið, þú búin að búa til þessa venju. Það er ekkert gegja að fara á æfingu fyrir þann sem er búin að vera í sófanum í 10 ár. Nei, alls ekki. En síðan, þarna þarf þetta að semja við þig í 3 vikur eða 4 eða aðeins lengur, já. Svo þegar þetta er komið inn í bara kerfið þitt, inn í vöðvaminnið, inn í bara allt, að þá ferðu bara á æfingu á þess að vita af því, þú veist. Og þetta þurfum við líka að gera með mataræði. Okkur vex svo í augum þegar ég þá að láta móti mér eitthvað sem mér finnst gott í smá tíma, gera það í smá tíma, síðan allt í henni fattaru, herðu, ég hef ekki fengið mér orkudrykkin minn eða hvaða var sem ég hélt ég myndi sakna svo mikið í marga mánuði og ég bara finn ekki fyrir því. Það er bara fyrst. Þannig að við verðum bara aðeins að vera viljug til að prófa þetta og finna, upplifa eigin skinni að þetta bara breyti lífið manns. Algjörlega. 100%. Og ég er svo ósómala, sko, auðvitað bara frá einslegin sjónarmiði, þú veist, nammidöfum til dæmis og það sé bannað að borða eitthvað mat og maður sé að svindla og svona. Allan mín reynsla var svo að ég var með nammida á laugardöfum því ég var svona að byrja í þessu skrifum fyrir bara 2011 eða eitthvað, skilur við. Þá svindlaði ég oft fyrstum, fæði mér pítsu, ís og nammi á laugardöfum af því að það var náttúrulega, mátti ekkert fá mér nammi á öðrum döfum. Smitaði stundum yfir á sunnudag og síðan vaknaði með dundrandi samvinskupið á mánudag en ég setti mér ennþá sterkari kröfur og reglur sem spírillinn hélt áfram. Í staðinn fyrir að þegar ég áttaði mig á því, ég lærði þetta held ég að röggur nagla, að það væri ekkert bannað og ég mætti allt. Hvað gerist þá? Það fór svona, leiðum að fara að neita sér eitthvað eða ekki gera eitthvað, þá verður það svo sterkt og þá langar manni að meira. Þannig að þarna var ég bara, já, það er miðvikudag, mér langar í súkkulaðistykki, bara fæði mér það. En sem einhvern veginn gerðist það að mér langaði yfirleitt í það, en yfirleitt ekki í það, skilurðu.
af því ég var ekki búin að banna mér það. Fattar hvert ég að fara? Já, þetta alveg mjög góð punktur og fyrir marga þá þetta lykilatriði. Að banna sér ekki eitthvað því þá verður bara, þá færði það á heilan og alltaf að hugsa það og langa að vera ennþá meir í það. Þetta bara svo, börn sem að megi ekki fá byssur og þau eru bara, þeir búa til byssur úr öllu, þetta bara svona allt sem þú bannað að það getur verið svolítið erfitt að standast á og vera alltaf að hugsa það. En fyrir suma, þá þetta á hinvegin. Sumir þurfa bara ofsalega skýran ramma og það skilja allir einhvern veginn þegar maður talar áfengi, menn að sumir geta bara ekki drukkið áfengi. Það bara ekki virka fyrir þá. Þeir geta ekki sagt, ok, nei, þetta ekki bannað að því hún leið að fá sér eitt drykk þá missaði tökin. Þú veist, það til. Og það alveg eins til líka fyrir svona sykur og sætu að sumir bara missa sig ef við byrja að borða þetta og þá fyrir þá getur alveg verið betra að taka þetta bara alveg út úr lífinu. Þannig að það ekki einhver ein ríkisleið eða ein ríkisregla sem allir verða að fylgja og í staðin fyrir að fólk fara alltaf að rífast hvað besta aðferðin og þetta sé ekki gott að gera eða hitt, hver og einn það bara finna sína leið. Fyrir einn getur hentað að taka sykur alveg út úr lífinu, fyrir annan getur hentað að ekkert bannað og ég má þú veist, þetta bara mismunandi og maður þarf að mæta hverjum þar sem hann stattur og hjálpa honum að finna sína leið og tóka hann aðeins nær heilsu en ekki endilega að segja þú verður að gera þetta svona. Nei, þú þinn besti sjálfræðingur og örgulega leiðin sem þú ert að finna út þína eigin leið, þú veist, gefið mér í kvartningu að fyrst að gera eitthvað sem aðrir segja að gera. Já, þetta verður að vera samningur eða þú veist, það breytir engin neinu fyrir þig. Nei. Þú verður að vilja breyta því. Ég held líka að, þú veist, við tölum sko, við erum alltaf snöggan árangur og svona, en þú veist, árangurinn kemur ekki, þú ert búin að borða holt í viku eða þú ert búin að hreyfa þig 5 sinnum í viku, eða 1 sinni, skilur við, árangurinn kemur, þú ert búin að hreyfa þig 20 mínútur á dag yfir 3 mánuði, 6 mánuði, ár, skilur við mig, þú veist, árangurinn kemur eftir lengri tíma. Já. Hann kemur ekki, þú veist, eins og consistency beats intensity, skilur við, any day. Akkurat. Það að mæta á æfinguna aðalatrið. Já. Skiptir ekki öllu máli að eiga bestu æfinguna eða fullkomið matana og svo framvegis. Og mér veist að fyrir mér þetta bara mörg ára tekið mér stað og ég ennþá að grípa mig að bæta mig mataræði. En einhvern veginn þá alltaf bara uppfart mér hægt og bítandi og það tekur bara mörg ár. Já. Og stundum þá ég bara hlaðið, þá það sem ég kalla nammi innan gæsalappa. Nú í dag það bara eitthvað súkkulaði með stefíu eða eryþróli, skilur mig, eða döðlur með hnetusmjöri, maður finnst það að, þú veist, einu sinni var það bara að við bókið hagkaup og kók, en það svala sömu þörf hjá mér. Akkurat. En ég myndi aldrei, ég veit ekki, ég geti aldrei örgulega, ég myndi örgulega ekki fara í Nammiland núna og kaupa mér að við póka á kók. Nei. Það myndi ég alltaf velja hengkostin, en það sem ég kannski kom inn á að líka að, þú veist, maður verður að gefa sér smá tíma og smá sjens og það alltaf í læg. Guð minn almáttugur, þótt maður, þú veist, eins og ég einhvern tíma á svo mikið samvinskupið að ég var með nammi það með drauma á sunnudegi í bíó. Ég var að berja mér niður fyrir að bara mánudag, þriðjudag, miðvikudag. Og þú veist, að sleppa þessar allt eða ekkert hugsun, af því að þú veist, segjum að þú stígur eitt hliðarskref, það þýðir það ekki þú eru stíga bara 20 önnur hliðarskref, skilur mig. Alls ekki. Bara aftur á leiðin, aftur á vegferðinu sem þú ert á. Já. Já, ég miklu að trúa því líka að andlegt ástand og svona hvernig við tölum okkur sjálf skipti gríðarlega miklu máli. Já. Og það sama gildir hollustu, þú veist, auðvitað átt ekki vera með samvinskupið 3 sólarhringa og farið eitthvað í bíó, skilur, að sjálfsög ekki. En það sama gildir hollustu. Við verðum að finna eitthvað sem hollt og gott og bara fallegt og við njótum að borða. Því að sko, ég held að ef þú ert með fulla skál spínati og ert að tróðin í þig og hugsa bara djöld og ógeðslega vont og minnst þetta ömulegt, þá það ábyggilega ekki að gera sama fyrir þig eins og það væri bara virkilega að njóta borða góða máltíð, þú veist. Þannig að þetta líka, fólk heldur alltaf að hollusta sér leiðileg, en það þveröfugt, þú veist. Þannig að í staðan fyrir, ég held að margir gera þau mistök að hugsa alltaf hvað þau þurfa að láta móti sér, hvað bannað, hvað má ekki gera, en reynda að safna góðum venjum, nærðu hverja frumu líkamanns með hollum og góðum næringarefnum og þá allt í einu fattar ég sakna einskins, ég ekkert að ná mér í þetta venjulega trít sem ég var alltaf að ná mér í, að ég er búin að næra mig svo vel að líkaminn ekkert að kalla, hann ekki með kreifing, þú veist.
algjörlega, og þá verður þetta auðveldari spírall fyrir því. Algjörlega, þannig að fókusum á hvað ætli ég gefa þessum stórkostlegu frumum sem eru í vinnunni fyrir mig allan sólarhringinn. Hjarta mitt alltaf að slá, lungu mín alltaf að anda, æðarnar alltaf að flytja næringarefni til allra vefja líkamans. Hvað er ég gefa öllum þessum frumum? Þær þurfa að fá sína næringu og sitt byggingarefni. Og ég held að þetta að breyta, ég held að þetta bara að taka alveg út þetta að vera eitthvað að telja hitaeiningar og rífast hvað hitaeiningin heitir. Við höfum að spyrja ykkur einna spurningar og við ætlum að merkja öll matvæli. Þetta sem ég langar að gera með einhverjum sem er í matvælaframleiðslu, að bara endur forrita og merkja allar vörur með sem sagt næringareiningum deilt með hitaeiningum. Og þú fær góð tölu út af þessu, þá getur þú fyrir að segja, ok, þessi matur er hollu fyrir þig, þessi er bara með mínustölu, hann er bara ekki hollu fyrir þig. Og næringarefnin eru þá steinefni og trefjar og vítamín og andóksunarefni og allt þetta. Ef að það er í hitaeiningunni þinni, þá er hann góð fyrir þig. En ef að hitaeiningin þinn inniheldur engin steinefni, hvað inniheldur hvítur sykur? Hvaða trefjar eru í hvítum sykri? Hvaða steinefni eru í hvítum sykri? Hvaða vítamín? 0. Þú veist, ef að hitaeiningin gefið þér bara orku en enga næringu, ekki góð. Ekki eyða hitaeiningu í þetta. Ég velti líka fyrir mér að hugsa einu sinni þess að auðvelda bara venjuleg leikmanni í maturubúð. Þú getur fengið bara þig og eitthvað svona algjöra sérfræðinga með að merkja þetta eftir umferðlusum. Já, það er akkurat, þú veist, þá þarfst að reikna þetta. Já. Og þetta gefur þér alla tölur sem eru yfir 50 fá grænt. Hinnar eru gult niður í 0 og þar sem eru mínustölu það getur alveg komið mínustölu. Eða líka bara alls konar hvetjandi, þú veist, akkur er ekki matvörubúðir með körfur sem eru búið að spreyja 80% grænt og þannig að fremsta er rautt 20% af körfinni. Og ef þú setur alla óhollustuna þetta í rauða, eða ekki? Já. Og þú mátt alveg kaupa óhollustu. Það er allt í lagi. En ef að karvæðin er orðin full og rauðafsöðið er bara overflowing og það er ekkert að græna, þá er það sem að vísbending, heyrðu, þú þarf það að laga hlutföllinu. Þú veist, gerum eitthvað skemmtilegt. Reynum að hjálpa fólki að velja án þess að vera með eitthvað svona leiðandi og tuð og boðabönn og allt það. Kom upp fyrir mig að vera með eins og sjálfsafgreiðslukassanir nema að hafa bara sér sjálfsafgreiðslukassanir í innkaupakörnum, hann sér fyrir græna, sér fyrir rauð og sér bara bíp þegar voru komið yfir. Það er kannski alveg með ekki bóðabönn, en hvað eru einfalda leiðin til þess að... Eða pókan úr búðinakörnum er svo flott upp með þess að gegja, að geta vestlað, ég set bara pókan beint í körfuna og vörurna beint hann í pókan og svo lappa ég bara út úr búðinni. Þannig að við getum verið með bara græna póka og rauða póka. Já. Þetta er eitthvað pæling. Hví ekki? Hví ekki? Hvað er það einföld leið til að hafa góð áhrif á blóðsökun? Ég er að fylgjast með einni heldur skemmtilegt Glucose Goddess á Instagram. Já. Hún er heldur áhugaverð. Ég fylgjast með henni líka, hún er alveg fín. Já, hún er alveg fín, já. Nei, ég meina, hún er bara skemmtileg og... Hún er að byrja með eitthvað sjónasætti eða ekki? Var hún? Já, ég held að gefa út eitthvað. Það var eitthvað, hún er alltaf að fara eitthvað gera meira. Einmitt, hún notar svona sýrita. Já. Og þá er hún að mæla hjá sér blóðsykurinn. Hún mælir þetta í millifrumuvökva, reyndar ekki í blóðinu því að þráðurinn fer þangað. Og það er talið nógu nákvæm mæling til að skoða svona hvernig blóðsykursveiflur er eiga sér stað og þá ertu að mæla þig á bara nokkra mínútna fresti yfir allan daginn og síðan ertu kannski að gera tilraunir að borða hitt og þetta og sjá hvernig þín viðbröð eru. Því viðbröð okkar er ekki alltaf eins. Við erum einstaklingar og sumir eru með svona eins og kolvetni óþol og mynda rosalega mikla sveiflur að borða einföld kolvetni, menn aðrir þólaða betur. Sumir, þú veist, þóla hrísgrjón betur en aðrir og aðrir þóla kartöflur en ekki grjón og svo framvegis, sko. Þó séu þetta, þú veist, auðvitað er það svipa matara eins og egg og avokado er ekki að fara að hækka blóðsykur hjá neinum. En þetta er alveg áhugavert sem hún er að gera og þá sjáum við líka, við getum nota svona life hacks eins og eplæjadig eða eitthvað slíkt og eða borða fituríkt eða trefjaríkt fyrir kolvetna matinn. Þannig að það er alveg hægt að læra svolítið á sig með þessu
og við erum alveg hrifin af því að fólk noti þessa sýrita í einhverja vikur og líti bara á það sem lítinn skóla. Já. Og þá ertu komið með upplýsingar sem henda þér og þinni heilsu og getur nýttir það áfram þó sést ekki alltaf með svona mæli, sko. Algjörlega mjög hár. Síðan var það í göngutúr líka eftir á, þessi 10 mínútur göngutúr. Bara mjög mikil áhrif á. Hreyfing, eykur insúlínnæmi vefjana. Þannig að þeir fjölga viðtökum sínum og þá verður einmitt blóðsykur sveiflan minni. Þannig að hreyfing annarkvort fyrir eða eftir máltíð hjálpar. Ég man líka að ég fekk mælin, að við fekk mælin hjá ykkur, þannig að vera í. Þá var líka kuldi sem gerði heldur góð hluti fyrir mig. Ég veit ekki hvort það var hreyfingin inn í kuldanum, en ég fór í sjósund og síðan borðaði ég einhverja máltíð sem hefði vanlega átt að spæka mig, sko. En bara ekki neitt, sko. Einmitt. Þú ert náttúrulega að eyða mikillega orku í kulda. Líkaminn þarf að halda hitanum, sko. Þannig að það meikar alveg sens, sko. En hvað ég talaði við einn vinnmiðina sem heitir Sigurður Nærðir, hann mikið í þessu. Já. Því að hann kom inn á, var hann að tala um kaloríur inn og kaloríur út. Hvert er það stóð spurning? Þetta er hot topic. Nei, já, þetta er frábært topic, af því að við erum búin að vera svo lengi í rauninni, sko, ég er kannski farin að hljóma þessu bilu plata allavega í vinnunni hjá mér, af því við mælum efnaskipti hjá fólki. Þannig að við gefum þið bara niðurstöðu, það kostar kannski 1875 hitaeiningar að reka vefi líkama þíns í hvíld í sólarhring, jafnvel þó færir ekki á æfingu, sko. Og síðan getum við reiknað þetta bara mjög nákvæmlega út og svo getum við búið til svona estimate, þú veist, ef þú færir síðan á æfingu og bara sinnir athöfnum daglegs lífs, þá bætast í svona margar hitaeiningar, þannig að við teljum orkuþörfin þín sé x hitaeiningar. Þar sem mér finnst, þetta eru gagnlegar upplýsingar og það er gott að vita hver er grunnbrennslan mín, hvort er ég að brenna að meðaltali meira af hitaeiningu frá kolvetnum eða fitu og það er með heilbrigðið þetta að gera. Þetta er ekki bara eitthvað þyngdarstjórnunartæki, þetta er með heilbrigðið að gera, þetta er mjög góð og gagnleg mæling. Hins vegar, þegar kemur að hitaeiningum inn, hitaeiningum út, þá finnst mér það alveg eins og segja, sko, til að vinna handboltalandsleikinn, þá verður bara, því við erum bara að keppa á Dani og þá er bara að skora 32 mörk af því að Danir í síðasta leik skoruðu 31, skilur við. Þannig er bara mörk inn, mörk út, eða þú veist, hver skorar fleiri mörk, eða ekki. Þannig ef við aðlugum okkur alltaf að síðasta leik Dana, hættu vel þeir skora 35 í næsta leik, eða bara 27 eða eitthvað svona. Og líkaminn er síbreytilegur. Þannig að það fer eftir hreyfingu, það fer eftir styrk, þú veist, ef við aukum vöðvamassa, þá brennum við fleiri hitaeiningum að það er orkufrekur vefur, þannig að hann brennir þá fleiri hitaeiningum líka á nóttunni og þegar við borðum meira, þá brennum við fleiri hitaeiningum, þegar við föstur eru mjög mikið inn í dag og þegar við borðum ekki neitt, þá gýra líkaminn brennsluna aðeins niður, þannig að hann eldir, hann gerir alls konar breyting, hann er hrikalega klár. Og genin okkar eru ennþá þannig tengt að þau eru ekki búin að átta að sjá að við séum með Dominus-appið og Krónu-appið og þú veist allt þetta og getum bara fengið matsendan svona. Þannig að þau eru ennþá svona sá hæfasti lifir sem getur varðveitt hitaeiningarnar sínar. Þannig að þarna liggur í rauninni, þú veist, vandamálið og leið og við ferum alltaf að gýra hitaeiningarnar niður og ég tala ef við gerum það krónískt. Eins og mjög algengt, ég held að konur þessa lands hafi flest allar gert það að gýra hitaeininga að töluna sína niður og reyna að halda henni þar og þá erum við alltaf að fara á hnefanum og viljastyrknum og eiginlega svona berjast við langanir okkar og svengt og það er ekki líklegt til langtíma árangurs. Þannig að það sem við þurfum að gera er að næra okkur, þannig að við spilum á hormónabúskap líkamans, hættum að telja þessar hitaeiningar, þetta er hvort þau er svo ofboðslega ónákvæmt, hvernig matvæli eru merkt og það er svo mikil óvissa að þú veist, þetta getur kannski verið gagnlegt til að læra á svona sirkabát, sko, munin á, stóri máltíð eða lítilli eða hvað það er, sko, þannig að nota þetta bara til að læra af, en ekki fara að stressa þig á þessu og telja hitaeiningar út í eitt. Því að eins og örugglega Sigurjón, ég held að hann hafi örugglega prófað eins og það er gæi sem að gera mjg áhugaverð hluti sem heitir Gabor Erdossi, það ekki hann?
Ég kannast við það. Hann einmitt hefur sýnt fram að hann gæti borða sko gríðarlegt magn af bara held ég smjöri og kókosolju, eitthvað svoleiðis, alveg fleiri 1000 hitaeiningar og líkaminn bara brendi miklu meira. Og hann lýsir þess einmitt í mikilli hitatilfinningu og það fór bara kjarnaofn í gang. Veist. Þannig að hitaeiningar inn, hitaeiningar út, þetta er að vissuleyti rétt en að vissuleyti mjög villandi. Og ekki vænleg leið til árangurs ef fólk er að létta sig að skerða hitaeiningar til langs tíma. Því líkaminn eltir það og það er vænlegra til árangurs að velja hitaeiningar sem að hækka ekki blóðsykur mjög mikið og gefa þér settu tilfinningu og spila hormónakerfi líkamans. Þá erum við að tala hormónið insulín fyrst og fremst af því að ef þú borðar mikið sykur eða mikið sætt eða mikið af einföldum kolvetnum eins og bara brauð og allt þetta, að þá ertu að hækka ekki bara blóðsykur, heldur líka það kemur insulín innspýting í kjölfarið og insulín hamlar fitubruna og kennir líkamannum setja allt inn á sparnaðarreikningana og geyma orku en ekki eyðinni og fara í fitu niðurbrot. Og síðan erum við með önnur hormón sem hafa með svona settu og svengdar tilfinningu að gera, leptin og grelin, og ef við erum orðin svona leptin resistant sem getur gerst ef að þú ert búin að keyra þetta kerfi aftur upp, þá erum við að tala bæði insulín og leptin geta orðið þannig að þú myndir viðnám og þau fara ekki virka eins vel. Og þá ertu komin í vítarhing og ert bara sísvöng. Og það er ofsalega erfitt að ætla að ná einhverjum árangri hvað varðar þyngdarstjórnun og heilsu ef þú ert alltaf að berjast við svengt. Það er mjög svona ekki gott ástand. Þannig að næra sig vel, mikið af steinefnum og trefjum og vítaminum og spila á hormónakerfið og þá er þetta bara leikurinn. Mér langaði til að stoppa þáttina aðeins og þakka styrktaraðilum podcastins, en Lavazza og Sumac eru trausti styrktaraðilar ásamt þeim sem ég nefndi í byrjun, ásamt sportvörum og Your Super. Og Lavazza er alvöru ítalsk kaffi, hylki sem er umhverfisvæn, kólusefnuð og passa í allar Nespresso-vélar, og ég er búin að vera að dæla þess í mig, enda mikill kaffikall, og ég mæli eindreið með kaffinu frá Lavazza, enda eru að tala framúrskarandi ítölsk bragðgæði þar. Sumac er náttúrulega bara langbesti veitingastæður á Íslandi. Ég er búin að vinna mikið með grillu lambarífunar undanfarið og ásamt því ég smakka grilluð kjúklingalæri. Fer náttúrulega alltaf í grilla ostursveppi og grillar halloumi líka. Það er mjög gott. Ég mæli með hummusin og flatbrauð, og ef þú ert í ekstra góðum gír þá ferðu náttúrulega bara í sjörétta matseðilinn sem er mese og tekur ég vel vínpöru með. Og ef þú vilt bara fagna einhverju, eiga góða stund með vinum eða fjölskyldumeðlimum, eða eiga bara í góðri upplifun í góðum anda sem jákvætt starfsfólk ríkir og góðum matur þá tikkar Sumac í öll þessi box. Og ef þú ert ekki búin að prófa að fara Sumac, þá ættir að gera það. Og ég get sagt það að þú verður ekki svikinn, af því að þetta er sá allra besti staður sem þú getur fara á ef þú vilt fagna einhverju eða gera vel við þig og þína. Takk kærlega fyrir að hlusta, og ef þau eru í stuði þá með ég fara á YouTube og subscribe á podcast-appinu og gefa mér einhvern og followa mig á Spotify. Annars bara þakka ég ykkur kærlega fyrir að hlusta, af því að án ykkar þá væri engin þáttur, þannig að ég verð alltaf fyrir miklum bara jákvæðum tilfinningum þegar ég hugsa út í það að þið séu að taka tíma frá ykkar degi í að hlusta og horfa á mig, og ég er virkilega ánægður með það og það er heiður fyrir mig, og takk einlega fyrir að gefa ykkur tíma í að hlusta það sem gestirnir og ég höfum að segja. Takk hérlega. En það já, ég er sammála því að líka ekki svelta sig og borða bara að maður verið sattur. Mér finnst það svona betri leið ef maður vill ná betri tökum á mataræðinu. Föstur eru mjög gagnlegar. Já. En þær eru ekki megrun. Nei, þær eru ekki létt. Heilbrigði, akkurat, þannig að föstur eru gagnlegar. En ef við ætlum að stýra þyngdin okkar, þá þurfum við að borða fyrir hormónabalans. Þannig að kalorín út, hvernig virkar inn á kerfið, ef það fer eftir í rauninni hversu mikið af hverju grunnbrennsla, hversu mikið kaloríum þú þá brennir
sem kaloríum þú borðar byggt á hvort það líkaminn sé búin að aðlagast þeim kaloríum og hvernig, hvort það sé að keyra meira kolvetni eða fitu ég er að veltaði fyrir mér, sko, ég að taka þetta saman? Já, sko, í fræðilega séð, þá það þannig, ef ég mæli hversu mörgum hitaeiningum þú brennir í dag, ef þú borðar 50 hitaeiningum færri, heldur en grunnbrennslan eða heildarbrennslan segir til þá myndi léttast til langs tíma. En það líka fræðilega séð rétt, ef við skorum einu marki fleiri en Danir, þá vinnum við leikinn, skilur við. En þú þyrftir þá að vera sko með miklu meiri nákvæmni þegar fólk að telja hitaeiningar það þetta litla á hverjum degi sem telur ef fólk að léttast svona jafnt og þétt og líka ef maður að þyngjast jafnt og þétt þá það oft bara því við borðum 50 hitaeiningum meira heldur en við ættum að borða en það að telja hitaeiningar og reikna þær út og ætla að ná einhverju nákvæmni upp á 50 hitaeiningar nánast vonlaust verk þú getur örugglega gert það og bara hættir í vinnunni og bara fókusa bara að þú veist, einbytta þér að þessu en mín skoðun svo að þessi óþarfi að því leið og þú ferð að næra þig vel ef þú ferð að næra eins og við talum á þann frumur líkamans þannig að þær séu sáttar ef þú ferð nóg steinefnum og eitthvað sem hækkar ekki blóðsykur þetta tvennt tökum þetta bara til að einfalda þetta að ég veit að þetta getur alveg rosalega flókið ef þú ferð nægjanlegt magn af steinefnum og ef þú heldur blóðsykrinum frekar stöðugum þá ertu ekki svongur. Þá færðu ekki cravings. En sko, ef ég fæ mig bara 1000 kaloríur af kolvetnum, þá fyrst 1000 kaloríur af prótínum. Það alveg að sama það? Meinur alveg sama. Sem gerist í líkamanum, skilur við? Nei, það gjörólík áhrif. Já, og hefur það ekki áhrif á brennsluna þá? Það hefur miklu meiri áhrif á hvernig þér líður, hvað þið langar í. Já, í framhaldinu ákvæmur. Ok, ég skil núna. Þannig hefur það gjörólík áhrif. Já, algjörlega. Og líkaminn hefur svo mikla hæfni til að búa til kolvetni eða búa til sykur, glúkósa. Glúkósi þetta bensíngjafi en við getum framleitt hann þú verður heyrt þú fyrir að tala svona grunnnæringafræði þú veist, já, við erum með 7 eða 8 aminosýrur sem eru lífsnauðsynlegar hvað þýðir lífsnauðsynlega aminosýra? Það bara aminosýra sem þú verður að borða úr fæðunni að því líkaminn getur ekki búið hana til sjálfur okay? Við erum líka með lífsnauðsynlega fetusýrur eins og omega 3 og omega 6 hvað þýðir það? Þú þarft að fá þær úr fæðinni því að við erum ekki hæf í að mynda þetta bara líka maður getur ekki mynda þetta hvað í kolvetnum lífsnauðsynlegt fyrir því að fá? Nú ég betið svari ég að vona sér ekkert af því að líkaminn svo ótrúlega hæfur að mynda allan þann glúkósa sem hann þarf hann getur með öðrum orðum nýtt hinn orkuefnin eins og fitu og prótín hann getur myndað glúkósa lifrin nýmyndar glúkósa þannig að við erum í rauninu og þeir sem eru í íþróttum eins og þú sjálfur og eru hlaupa að langa veginn eins og laugaveginn og svona að fólk talar oft þetta svona hitting the wall eða að tæma kolvetnatankinn sinn Jú, þið getur liðið þannig að þú ekki meiri kolvetni og þú þurfa aðeins að hægja á þér en þú ert aldrei með tóman alveg kolvetnatank eins að við nýmyndum glúkósa við bara gerum það ekki það hratt að við getum verið að keyra alveg í botni í marga klukkutíma skilur þannig að kolvetni eru svolítið svona ofmetin að því leyti að þessi einfaldi sykur og ég tala nú ekki vörur sem eru með mikið litarefnum og bragðefnum og svona auka efnum sem eru bara ekki neitt gott fyrir okkur og jafnvel skemmandi fyrir taugakerfið og annað að þetta mjög ofmetið að þurfi í íþróttum og við þurfum sem orku því við erum alveg fín á bara fitu og prótínum svona orkulega séð og þú segir það best á hann þú ert miklu jafnari í orku þá erum við ekki búið til þessar sveiflur og rússipanna þar sem við dettum niður og myndum ekki ég held að sko insúlínónæmi sé miklu stærra vandamál hjá þjóðinni heldur en við höfum svona 8 okkur á Já, varstu ekki tala að væri eins og tala um 100 ást sem væri hugsanlega með fórstu sykursýkis? Já, þá erum við að mæla svo kallan langtímasykur. Já, langtímasykur, já. Sem hversu sykur og rauðu blóðkornunni eru. Já. Og við sjáum það í okkar tölum í Greenfit nú erum við búin að mæla nokkur þúsund Íslendinga og nokkur þúsund fleiri frá því ég hitti því síðast. Já.
okkar tölur benda til þess að það víst ekki til sko alveru gagnagrunnur þetta á Íslandi en hann svona að myndast hjá okkur og bara mjög spennandi og okkar tölur benda til þess að það sé svona nálægt 20% af þjóðinni sem að komin með það hækkaðan langtíma sykur að það flokkist sem forstig sykursýki. Okay. Og mér skilst að á hverju ári eru svona cirka bá 10% af þeim sem eru konum forstig sem þetta yfir í greiningu sykursýki típu 2. Já. Þannig að ef við gætum bara sporna við þessari þróun sem við gætum bara lækka hana 1% þá erum við að spara milljarði í heilbrigðiskerfinu á ári. Þannig að þú veist, byrjum á 1%, skilur. Wow. Já, en insulín hækkað, það getur verið svona fyrsta stigið og það byrjar að gerast og vefirnir að mynda þetta insulínónæmi áður en þú, í mörgum tilvikum gerist það áður en þú ert farin að mæla hækkaðan langtíma sykur og samkvæmt okkar tölum þá það 50% þjóðarinnar sem með hækkað insulín á fastandi maga að mótni. Rétt rúmlega 50%, ég held að 50,3% af þeim sem hafa komið í mælingu okkur. Og það ítur undir á sért með hærri langtíma sykur? Það gerir það. Já. Eða það í rauninni viðbragð við því. Já. Því þegar að sykurinn hækkar þá í kjölfari hækka. Insulín eins konar svona sendibóði tíðindana. Já. Það hormón sem flakkar allan líkamann, lætur vefi líkamanns vita, hei það til sykur, má bjóða ykkur frumunum að taka hann upp. Og frumund að taka upp sykurinn og þá fellur hann aftur í blóðrás. Þannig að þetta svona hringrás sem á sér stað í hvert skipti sem við borðum máltíð og þá sér í lagi kolvetnaríka máltíð. Og þá ég ekki að segja við sem á móti kolvetnu. Við viljum bara að þú borðir kolvetni úr grunnfæði eins og grænmeti og ávöxtum en ekki endilega keks og kók. En það veist insulin sensitivity en það þá getan til þess að þú veist þegar þú spækar og færir niður eða þú færir ekki upp. Insulin sensitivity þýðir það að þegar að insulin mætir það svona bankar hjá frumunum sem má bjóða þér sykur og frumundar já takk og opna dyrnar og taka upp sykurinn og þá eru frumundar mjög næmar þær opna dyrnar og taka upp sykurinn en síðan þegar þú ert búin að tróða mjög miklum sykur inn í sömu frumuna þá fer hún bara að segja nei heyrðu góði þú veist ég ekki fara að opna núna og þá hún búin að mynda insulin viðnám og hvað gerir brisið okkar? Það betafrumurnar í brisinu framleiða meira insulín og banka aðeins fastar og segja, hey, please, neðan að taka upp hennar sykur að það hættulegt hafa hann bara í æðakerfinu það getur skemmt æðaveggina og þannig valdið áhættu á hjart- og æðasjúkdómum af því þá fyrir við þetta plástur í sárið á æðaveggjunum sem heitir kolesteról þannig að það bankar harðar þú veist, hærra og fruman þá kannski opnar og hleypir inn meiri sykri en fyrr eða síðar þá myndar hann bara alveg insulín ónæmi og hættir að opna dyrnar og þá erum við komin með þess vegna getur sko sykursýki típa 2 sem svona lífstílstengt áunin sykursýki við sem tala hreina íslensku ekki og við vinnum okkur hana inn en við getum líka af unnið hana því ef við höldum áfram þá þróast hún á síðari stigum í insulín háða sykursýki ekki endilega típu 1 heldur bara, þetta sykursýki típa 2 sem þróast yfir í insulín háða sykursýki að því brisið verður svo þreytt á að framleiða svona mikið að það gefst upp að Þú segir mér þegar maður fær sykursýki 2 áunan sykursýki að það sé hægt að koma í veg fyrir þá að maður fái þá getur maður afstýrt því og að fara ekki næst því? Í rauninni þetta ekki eins og sko, þetta ekki svona binary, þú veist, þegar annarkvort þetta fótbrotinn ekki fótbrotinn, þú veist, það bara annarkvort eða, en sykursýkin svona gradual, þú veist, hún svona myndast smátt og það að grípa inn í á hvaða stígi sem og það sem við erum að gera að við erum að mæla fólk og láta það vita að það sé að sigla í áttina og grípa inn í þar, því það auðveldast. Þá getum við bara að laga þetta og við sjáum það bara hverjum einasta degi. Við erum búin að vera með starfsemi núna í 2 ár og ég veit ekki hvað marga við höfum séð snúa þessari þróun við. En það vel hægt og við bara, þú veist, í endurtek, við erum að sjá fólk koma á hverjum einasta degi og vera búin að snúa þessari þróun við. Það kannski komið í mælingu til okkur í annað eða 3. sinn og nær bara alveg dundur árangri. Þannig að það hægt að grípa inn í á hvaða stigi sem og sko sportna við fram þróunni og jafnvel snúa henni við.
algjörlega. Hvað með svona fólk sem sko segir, föstur og föstur gera gott fyrir efnaskiptaheilsuna okkar og allt það, sem segir að ég þarf að borða reglulega til þess að viðhalda brennslunni? Já, einmitt. Þetta sko, það eru svo margar hliðar á þessu nefnilega. Sko, sumum finnst þér þurfa að borða reglulega því annars verður rosa þreyttir og slappir. Og það oft fólki sem við sjáum í mælingum hjá okkur með mjög háan kolvetnabruna í hvíld og lítið fitubruna. Og þá það stundum sko vandamál í hvatberum og á svona frumu líffæra level sem þá líka hægt að þjálfa upp og laga og breyta og þá líður ekki eins og þurfa alltaf að vera að borða. Og það vissulega rétt að ef það líður mjög langt á milli máltíða þá fer efnaskiptahraðinn örlítið niður en þetta rosalega lítið og þetta ekki vandamálið þetta ekki ástæða þess að fólk þyngist eða eitthvað slíkt bara alls ekki, en svona fræðilega séð þá eltir líkaminn pínu og það bara eðlileg aðlögun ef það lítið fæðuframboð þá ætla ég að spara orkuna mína það bara fullkomlega eðlilegt en þetta ekki stóra vandamálið. Nei, algjörlega. Þetta bara eins og að segja sko móti dönunum í handboltanum, þú veist. Já, en við ætlum ekki að spila vörn, við verðum að spila sókn því við þurfum að skora 32 mörk. Nei, þú getur alveg unnið leikinn á 20 mörkum, bara ef þeir skora bara 18 eða 19, þú veist. Algjörlega. Þannig að þetta bara, þetta allt saman bara spurningin jafnvægi. Algjörlega. Ég velti fyrir mér svo að þú veist við erum ekki að tala sko hvernig getur orðað þetta þannig að ég ekki að segja áherslu slæmur og ég hættur bara áherslu og svona en segjum svo ég borðað banana og segjum að hann svarið þannig á mér að hann spæki mig sem hann gerði bara ekki fyrir hann sem banani spæka blóðsykurinn en banani góður fyrir flóruna ætti maður þá að borða banana en hvað það í bananum sem gott fyrir flóruna? Það trefjarnar þannig að þú getur fengið trefjar svo víða þannig að þú veist hver og einn getur svona aðeins valið en með ávexti þá þeir eru góðir þú veist ávextir og það búið að kenna okkur svo mikið að hugsa sko gremmeti og ávexti saman en gremmeti og ávextir algjörlega sikkur hluturinn gremmeti ætti að vera grunnurinn að góðri næringu ávextir eru desert eftirrétt eða svona eitthvað gott millimál en sætt og ávistir ekki heldur allir eins ber oft betri heldur en sætu ávistirnir ávistir eins og mango og ananas og svona mjög mikill frúktósi og frúktósin erfiðari fyrir líkamann heldur en margt annað og getur og það líka þetta alltaf samspil þetta samspil sko gena eða erfða og síðan bara efnaskipta og líkamannsstíls og lífstíls og frúktósi fyrir marga það erfiður að það getur myndað svona fituskotna lifur eða fitulifur og líka hækkað þvagsýru töluvert þannig að þegar við sjáum sko kannski unga krakka eins og við sjáum mjög mikið á Íslandi þá erum við að tala sko 18 ára til 20 íþróttakrakka sem eru komið með byrjandi einkenni fitulifur og hækkandi þvagsýru og þá það oft sætu ávistirnir sem við þurfum að skera aðeins niður en við viljum alls ekki það hætti bara ávisti kannski skiptum bara tegund og fáum meira bláberjum og jarðarberjum og eitthvað svona og meira grænmeti því að ávistir kom ekki í staðinn fyrir grænmeti þetta sikkur flokkur þetta bara svo að tala kjöt og fiski sama það samt alveg munur á kjöt og fiski Algjörlega ég bara nýta spjalli líka að spyrja spurningar sem brenna mér sem ég ekki búin að plana en eins og með sætuefni aspartam og asulfam og súkralós og allt þetta ég verður svona til að fá þitt take á hvort það skárra en sykraðir gosdrykkir og því að ég hef einhvers tímann heyrt eða séð eitthvað sem þetta ýtir jáfnvel undir matarlist og líka að það virðist þeir sem drekka Pepsi Max virðast vera þyngri en það ekki vita hvort það séu þyngri sem drekka Pepsi Max eða hvort það Pepsi Max ýtir undir kreiming eitthvað annað hvað, ertu búin að skoða þetta eitthvað? Ég minnst þetta frábær spurning og mjög áhugaverð og ég hélt einmitt þegar ég var svona á mínum úlingsárum að þá fannst mér bara frábær lausn að fá bara Diet Coke að því ég hélt þá að ég geti bara verið svaka pæja og haldið þyngdin í skefum allt það bara með því að drekka þetta hitaeiningalösa gos en það sem við sjáum
Af því að núna býr við þann lúksus að yfirleitt þegar að tala um fólk og hjálpa því með heilsuna að það er yfirleitt með mælingar fyrir fram að mig og það er bara algjör leikbreytir sko, því ég er búin að vinna í marga áratugi við hjálpa fólki að ná betri heilsu og breyta mataræðin sínu en að geta horta blóðgildin og stýrt og sagt þegar þetta er vandamál hjá þér það er bara, þú veist, það breytir þannig að árangurum verður svo margfalt fljótari og betri og það er mjög áhugavert að ég hef lesið svolítið mikið kenningar þessi sætuefni að þau virðast allavega í einhverjum tilvikum ég prófaði þetta aðeins sjálf þegar með sýritan og ég sá ekki þessi áhrif hjá mér en við sjáum mjög mikið ungu fólki sem að er að drekka mikið af þessum sykurlausu drykkjum og stundum er það sykurlausir koffíndrykkir en stundum bara sykurlausir ekki með koffíni að það virðist spæka hjá þeim insulín og það er alveg örugglega ekki að spæka sko blóðsykur en það virðist spæka insulín og það getur þá verið að líkaminn genin okkar eru ennþá þú veist, þau eru ekki farin að læra alveg þau eru ekki að læra á öppin að við getum ekki mat svona að þá skilja þau ekki alveg sætuefni sem eru gerfisæta og bregðast þá við eins og við værum að fá sykur og þá erum við að tala að insulín, þessi sendibóði, hann sendir frum skilabóð, það takir upp sykurinn og það taka kannski upp þann sykur sem að var í æðakerfinu þannig að sykurinn getur fallið dálítið undir og þá færðu kreifing því þá líður þér býtu ég bara verð að fá mér eitthvað af því að mér vantar að ná blóðsykurinn upp þannig að komin oflátt þetta er ein af kenningunum en að því við erum ekki með sýrita fyrir insulín þá getum við ekki alveg verið að mæla þetta en við erum allavega að sjá þessa ungu krakka sem eru mikið í sætuefna drykkjónum, koffíndrykkjónum sérstaklega að þau eru að mælast með hátt insulín að morgundags eftir að vera búin að fasta í 10-12 tíma og þegar það spækir þá fer það niður og þá fer það í kreifing og þá kannski borðar þau meira af já, þannig að þetta gæti verið skýringin á því að því þú segir að það sé sko tilhneiging til að vera þyngri og drekka mikið af svona koffín Pepsi Max og þetta og það getur mögulega tengst því að þetta búi til hjá þér kreifing í aðra sætu Ok árum við förum í aðeins nokkra mýtur þetta allt saman mataræði, það er ábyrgt ef ég er með döðlu fyrir frá mig og bara döðlur er hávara sykri skilur en síðan er bara með eitthvað stykki sem er eitthvað svona smáinnið en það er kannski bara miklu minni sykur í því en hann er samt unnin, skilur, hann er bara viðbættur sykur Hvort væri skárra fyrir mig að fá upp á blóðsykurinn? Ef þú segir hvort væri skárra fyrir mig þá myndi ég alltaf að ég myndi taka döðluna en að því þú sagðir hvort væri skárra fyrir mig upp á blóðsykurinn að gera þá er ég ekki viss að ég veit ekki hver í barnum eða stykkinu en það er svo margt sem skiptir máli annað en blóðsykur er stórt mál en það er margt annað sem skiptir máli og ef þú tekur döðluna þá ertu alltaf að fá allavega steinefni og drefjar og eitthvað gott þú veist, þannig að aftur þetta næringareiningar deilt með hitaeiningum dalan er að fá eitthvað pósitífa tölu sko. En með barinn, ég veit ekki að því við myndum draga frá ef það eru mörg efni, ef það eru litarefni ef það eru viðbætt sæta þannig að ég mig grunar að barinn hann kæmi út í mínustölu og ég overall heilbrigði akkurat, alltaf þetta overall heilbrigði næringareiningar deilt með hitaeiningum og þá getum við takið andnæringarefni eru þá svona sum efni og litarefni og allt þetta bragðefnadót sko, sem er hreinlega bara að ræna af heilsunniðinni það er ekki að gefa þér þú veist, næringareiningarnar eru að gefa þér eitthvað en hitt er að taka frá þér og sumt er bara kannski neutral en þarna myndi ég þú veist, ég myndi taka döðluna Gott svar þetta er spurningar sem við höfum verið að tjögla með lífi og í nokkrum góðum samræðum sko síðan sko ég veit hvað að fara í þessu olíur þannig að sko við tölum aðeins að síðar við myndum að unnu fræjólur og græmsólur basically en sko og við vitum alveg að það eru ekki góða fyrir okkar heilsu og mynda bólgur og bólgur hitt af þessum skaðar heilsu en þetta eru öll þetta er í mjög mörgu nema þú veist eins og við tölum sem syndir eða leipur eða brokkoli þú veist þetta er rosa mörgu ef þú ert ekki tilbúin til að leggja á þig vinnu að borða
eða ætlar ekki að gera allt frá grunni sjálfur. Já. Bara allar sósur sem kaupir í sprautabrúsum út í búð og allt þetta. Þetta meira og minna með þessum unnu kornóljum og fræóljum og ég held að þú veist umræðan aðeins erfið því það alltaf hægt að finna eitthvað sem mælir á móti og þegar við tölum eins og við mælum með hjá Greenfit þá mælum við með eiginlega ávaxtóljum frekar en fræ- og kornóljum eða grænmetsoljum og sem það er ekki unnur og grænmeti heldur meira korni og fræjum en hvað eru ávaxtóljunar? Það ólífólja og kókosolja og þetta og avokadóolja og veist, ég myndi alveg flokka það sem ávaxtólju en það samt sem það til rosalega góð vönduð ólífólja og svo til ólífólja sem ekkert sérstaklega holl og góð fyrir þig skilurðu, þannig á sama hátt má alveg segja aðrar oljur það til repjólja sem unnin á eitthvað fallegan hátt og þú veist, hún getur alveg verið alveg í lagi fyrir þig en megnið, svona bölkið af þessum grænmetis kornfræóljum ekki gott fyrir þig þannig að þess vegna nota maður þess að þumalfingur reglu sko að borða frekar ólífu, kókos og avokadóolju og talandi þú veist að við viljum fá okkur snöggt og svona þegar maður mætir í búinu og ekki, þú veist, það allir busy og svona skiljur þá þessu réttir vonandi verið breyting á þessu þá mjög fáir réttir sem innihalda ekki svona tilbúnir já, vegna þess að þarna bara spurning um kostnað og við þarna aftur alveg eins og ég og þú berum ábyrgð á heilbrigðiskerfinu en ekki bara ríkisstjórnin að ég og þú berum líka ábyrgð á því að veitingamenn og mataframleiðendur eru að nota þessar oljur af hverju það? Af því við tímum ekki borga fyrir gæða vöru þannig að það þarf að auka meðvitund og það þarf að uppfræða fólk og partur af því gæti verið merkingar í matvörubúðum eða merkingar í búðinni eða veitingastæðanum eða hvað sem ég veist það, ég var í fiskbúðin í gær og bara hverfis fiskbúðin mín og ég veistla hana mjög regla og ég veit alveg að þau eru alltaf með eitt fiskrétt sem bara með ólífólju og ég kem inn og spyr það ekki lengur mert, ég segi hvað rétturinn í dag sem er með olíolíu. Já, það þú veist, indverski löngurétturinn eða eitthvað. Ég fyrir á frábært, ég ætla að fá hann. Og svo spurði ég, akkur ekki, akkur þið spyrja? Akkur þetta ekki mert? Og þá kemur, já, nei, við viljum ekki vera að merkja þetta því að þá, þú veist, fólk ekki orðið nóg meðvitað þetta og þá fyrir fólk að spyrja og þá fyrir það að fatta að hitt með annari olíu sem að, þú veist, þá þurfti að fara að útskýra það, skilurðu. Þannig að við erum opin, merkjum þetta og segjum bara, herðu, hann aðeins dýra, hann 100 kall dýrari per kíló eða 200 kall eitthvað, mér alveg sama, af því að hann betri fyrir þig. Ég alveg til að borga það ekki? Já. Þannig að við skulum hægt að fela þetta, koma þetta upp á yfirborðið, tala þetta og uppfræða fólk af hverju ég að borga 100 krónur meira. Það að því þú ert fjárfest í þér. Algjörlega. Framtíða þér. 100%. Já. Mér langar aðeins að fara yfir kannski svona sem við tölum svona mítunar afsakanir sem við erum notað, skilur eins og þetta allt gott í hófi allt gott í hófi já þetta svolítið oft notað sko, þetta nefnilega það svo skrítið að við hugsum allt öðru sem mataræði heldur en marga aðra ósiði það mundi enginn sko rétt að barni sígarettupakka segja bara allt gott í hófi maður, þú veist og að samaskapi þá myndum við aldrei heldur sko ætla að laga ef við værum komið með mikið lungnavandamál og værum að keðjureika þá myndum við ekki segja, já, ég ætla að hætta að reykja í 3 vikur og jú, lungun miklu betri, ok þá get ég byrjað að reykja aftur þú veist, við bara hættum, punktur og sama gildir sem mataræði, við getum ekki heldur þó við notum það kannski til að semja við okkur að getum við ekki hugsað breytingar á mataræði sem kúr eða skyndi eitthvað nema við höfum plan þú veist hvað tekur við við getum verið ströng í nokkra vikur og síðan verðum við að hafa plan hvað ætlum við að gera í framhaldinu þannig að ég held þessi afsökun allt gott í hófi þetta eitthvað sem við grípum til bara til að réttlæta og það alveg satt að við getum sko að því við viljum ekki lifa það miklu meinlæta lífi við bara deyjum og leiðendum þannig að á afmælinuðinu máttu alveg fá þér köku en ef þú átt sko 5.000 vini þá ekkert alltaf tilefni til að fá sér köku hjá öllum afmælum, skilur þannig að allt gott í hófi setningin við notum hana bara of oft og þú veist, gefum okkur mikið svigrúm með henni og þetta góð pæling með þetta sko
sko, líka, þú veist, það sem við veltum fyrir það, er líka svo mjög félagsleg hindrunstundum að borða holt. Ég veit það. Af því þú veist, hvað fólk er að hittast, þá er alltaf matur, og hvers konar matur, það er ekki hollur matur, það er eitthvað sem myndi flokkast undir rauðan eða hann skilur mig. 20%. Já, og síðan þegar maður bara segir maður að maður velja einhvern annan kost, bara betur hvað? Það er ekki að fá þeirra, þú veist, pressan, það er ekki að fá þeirra og hvað þú öðru sem við, hvað lætur þú mig líða illa? Af því ég fæ samanskipið, af því þú ert ekki bara óttist Ég fengi þetta. Ég veit það. Mér líður illa þegar þú mætir með salat og þegar það var pizza í matinn. Ok, á ég að breyta minni hefðum svo þér líður betur. En það er enginn að segja við þig, herri, mér líður svo illa því þú ert ekki reykja. Nei. Þú veist, af hverju erum við með þessa meðvirkni þegar kemur að mat? Skrítið. Eða sektarkenndi, ég veit ekki hvað maður kalla það. Þú veist, ef þú hættir að reykja, ég veit þú reykir ekki, það getur ekki verið, en þú veist, ef þú værir að hætta að reykja, þá myndi ég bara vel gert, gott hjá þér. En ef þú hættir að bara sigur, það er bara ætlalega leiðilegur, en ekki fá þér. Það er bara aldrei að fá sigur eftir það. Bara hvað lögðu þau, menn langar sigur, hvað er það hittumst, það er bara að hætta að fá þér. Þetta er pínu skrítið. Ég held að, að væntanlega að gera eitthvað sem, skilur, þú veist að þú ættir eða gæti gert, en getur það ekki, skilur við að þú veist, einhver annar er að framkvæmja breytingu sem henni, hvað er þetta? Kóta aftur í hópinn og tósa mig og svona. Einmitt, já. Af því líka ef þú gerir þetta, gæti ég þurft að fara að taka ábyrgð af mér. Já. Og ég hef alveg til í það. Nei, og líka sem ég talar að því að, nú tala ég að ég held mig góðum þegar ég hef stjórnaði sjálfur, og síðan ég fyrir í félagslegar aðstæður eins og daginn á tók ég bróð mér í bara hamborgara. Og það var, ég veit ekki hvort það viljandi gert fyrir hann ekki, en allavega við hefum fyrst skiptið 2 hamborgara bara í 6 ár. Ok. Það var að bætt mætt tóka, félagslegar aðstæður, og hann var bjóð mér mat. Já. Ég hefði getað stressað mig bara, nei, ég ætla að fara út í búð og svona, en ég bara gúffaði þessum hamborgurum í mig. Ok. Og mér fannst það allt í lagi. En það þýðir ekki ég mæti næsta miðvikudag, það er aftur hamborgari og aftur hamborgari og aftur hamborgari, eða ég fer helgin og það er bara hlaðborðað einhverjum sætindum, ég fæ mig þá líka og ég líka þegar maður pappir að bjóða mér mat. Það er einhver mörkana. Ég veit það. En þetta er akkurat málið, sko. Undantekning, hún er undantekning af því hún er ekki reglan. En ef undantekningin er orðin reglan, þá erum við komin í vondmál. Þannig að það er allt í lagi að gera undantekningu. En hvað er líka þetta hóf? Hver er búin að því þú varst að skilgreina mig hérna upp að, hver er búin að skilgreina hóf? Ókvæðlega. Hvað er hóf í sykri? Alþjóða heilbrigðismálastofnunin er actually búin að skilgreina hvað er hóf í sykri. Já. Ég held að séu, ef ég man það rétt, þá er held ég 6-9 teskeiðar af sykri á dag. Þá erum við að tala heildarmagn af sykri. Auðvitað er náttúrulega sykur í sumum vörum, skilur. Þannig við erum ekki að tala bara að þú stráir söllu. Nei. En samt, þetta er alveg, hljómar alveg mikið. Já. En halvu lítra Coca-Cola, hann fer yfir sig mörg. Þannig að, Jesus maður. Já. Þannig að það er mjög auðvelt að fara yfir hófsemdar mörg eða þetta allt er gott í hófi. Það er mjög auðvelt að fara yfir það í sykri og svo erum við ekki búin að skilgreina hóf fyrir allt. En síðan varum við bara, já, algjörlega, og síðan ertu, sko, fyrst ég að vera eðlilega að fólk gengur inn með bara kók, segjum bara einhverjum 10 unni, og fyrst að það með græna smoothie. Þú veist, ég vil fá fleiri komment, bara, herðu, það komið græna, kallinn hollur og svona, það er komið þetta á kóki, sko. Þannig að fær meiri athugasemdir. Ég held það. Gæti verið. Ég er mér svo áhugavert að pæla í þessu félagslega líka varðandi þetta, sko. Já. Matur er ótrúlega félagslegt. Já, hann er það nefnilega. Já. Og við notum líka óhollustu einhvern veginn við sem eru tækifæri. Við notum yfirleitt þegar við erum að halda veislu, þá er það kannski minna hollt heldur svona mánudagsfiskurinn eða eitthvað. Og akkur tengjum við fisk við mánudag? Hvað er það? Það er líka áhugavert. En við notum þegar við erum að gleðjast og þegar við erum að hugga okkur ef barnið meiðist, fáið sleik og skilur við tengjum svo mikið mat við tilfinningar og þegar þetta barn síðan verður fullorðið og lendir í áfalli lífinu þá átt að fá sleik en skilur það sækir bara þá í ykkur aðra þú veist, ekki endilega sleikjó en bara í bíómynd hvað gerir kona sem að er hryggbrotin, hún fær sér lítra af ís og sest upp á sofa, skilur þetta er bara, þetta er algjörlega svona prentað í okkur og bæði á gleðistundum og þegar okkur líður illa þú veist, hvað gerðum við COVID fórum heim að baka það meikar ekki sens, ætlum við ekki að blónumskerfið þannig að þetta er mjög þetta er félagslegt og mjög tilfinningatengt
ég er komin að komast að því núna að þetta allt saman, þú veist, stömmum að vera einfalt, þetta búið að vera helviti ekki samskilu. Já, þetta samt svo einfalt. Já, ég veit það. Þetta svo einfalt. Þetta einfalt. En síðan annað, þetta Argent, þetta mikið í fjölskyldunni líka. Já, það mikið tekið. Já. Og þetta eitt af því sem við heyrum mikið í Greenfit, af því að við erum að mæla. Og við segjum, já, þú kannski með svolítið háa blóðfitu, já, það ættgengt hjá mér. Já, þið mögulega kannski fjölskyldinu að borða svipa mataræði? en þú veist, ég ætla ekki, ég kannski gera smá grína þessu, en þetta mikið notuð afsökun, en það samt fótur fyrir henni. Já. Og við erfum alls konar. Við erfum í rauninni hæfileika til að þróa með okkur alls konar ástand. Og sumir erfa hæfileikan til að þróa með sér sykursýki meira en aðrir. Aðrir erfa hæfileikan til að hafa hátt kólesteról eða mynda æðaþrengingar eða eitthvað. Þú veist, þetta rétt, þetta liggur í ættum. En það breytir ekki því að við höfum síðan áhrif á það. Og lífstílinn okkar, hann hjálpar genum okkar. Genun ekki alveg meitlu í stein. Þau geta tjáð mismunandi hluti og þau tjá mismunandi hluti eftir hvernig við nærum okkur. Þannig að við getum haft gríðarleg áhrif. Sá sem með háa blóðfitur, hann getur breytt því með bæði næringu sinni og hreyfingu. Því ef við hreyfum okkur eins og þú fannst þegar þú varst að skoða efnaskiptin og álagsprófið, að þá sástu hvernig þú varst í fitubruna framan á prófinu, svo fóru kolvetnin að hlaðast upp og fitubruna detta niður, þú fórst yfir ákveðin púls eða hjartslög og ef við látum því æfa á því þar sem að fitubrunin í hámarki, að þá lækkar blóðfitur. Því þú fyrir að nota þetta sem orkugjafa og þá ertu komið heilbrigðar efnaskipti. Þannig að þetta allt saman mælanlegt og breytanlegt. Þannig að við getum unnið með mismunandi kerfi líkamans eftir hvaða sem við viljum breyta og bæta. Óhært, þannig að þetta ekki örlög og það ekki búið að skrifa þetta fyrir okkur. Genin gefa þér bara einhver uppskrift, síðan næsta þú sem ræður hvort þú bakar hana eða bakar okkur aðra, þú veist, það bara val. Þannig að við getum haft áhrif á genin okkar. Það var einn aðal í mínu lífi sem sagði að þetta væri örlög. Já. Og það bara búið að skrifa þetta í steininu og það bara einmitt þess að rétta þetta ruglið, sko. Ef þú trúir því, þá það skrifað í þinn stein. Já. En ef þú veist að þú getur haft áhrif á það, þá bara ekkert mál að gera það. Síðan blátur, já, en ég þekkti hann sem reykti eina sígarettu fyrir svefnin og tók viskiglas eða eitthvað fyrir sherrystaup og varð 120 ára. Já, það undantekning frá reglunni. Akkurat, já. Og við notum einmitt undantekningarnar, sko, eins og núna í dag má ekki tala ofþyngd, af því það og ekki, þyngdarstjórnun eða slíkt, af því þá gætum við verið ít undir átröskun eða, þú veist, fitufordóma og annað. En við erum alltaf að reyna að hugsa út frá heilbrigði og við viljum bara að fólk hafi val og geti fengið tæki og tól og verkfæri ef það vill laga eitthvað eða breyta ykkur eða gera eitthvað öðruvísi heldur en að hefur verið að gera eða líða einhvern veginn öðruvísi. Og það hægt. Og við megum ekki bæla niður umræðana vegna þess að séu til undantekningar í aðra hvora áttina. Það til fullt af fólki sem á þungt en heilbrigt og það fínt. Það þarf ekki að breyta neinu að því líður vel. En það líka til fullt af fólki sem líður ekki vel, með stoðkerfisvandamál, með andlega heilsu vandamál, alls konar vandamál og þá getum við hjálpað og við megum ekki vera svo meðvirk með því að sko það sé til eitthvað sem eru undantekningar og bara í fínu lagi að við hjálpum ekki heildinni af því það hægt og setjum þetta ekki svart og hvít eða alveg alltaf ekkert þetta og notum svona, þú veist já, eins og sko anorexia og annað til sem vandamál en það miklu meira tengt sko geðheilsu og andlegri líðan heldur en endilega fæðu þó að það sé eitt af því sem nota sem vopn til að ná okkur ástandi en þá þetta auðvitað frekar andlegur sjúkdómur og við megum ekki hætta að hjálpa þeim sem vilja ná þyngdinni sinni aðeins niður vegna þess að það einhver annar að glíma við annar vandamál sko. Algjörlega. Hvað með þá sem segja að kjöt og mettu fita sig krabbameinsvaldandi? Já,
Það eru til rannsóknir og hérna einmitt World Health Organization eða Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hefur gefið út viðvörun að borða ekki of mikið af rauðu kjöti og innan ákveðins ramma, ég menn ekki alveg hver talan einu sinni í viku eða 200 grama viku eitthvað svoleiðis, vegna þess að það séu rannsóknir sem sýni tengsl á milli sem sagt ákveðna tegunda krabbameina og mikilla neyslu á rauðu kjöti. Vandinn við þessar rannsóknir að þær greina ekki á milli, til dæmis bara hvað er rautt kjöt? Er það íslenskt lamb sem fæðist að vori, bítur grænt gras og hreyfir sig og lifir frjálst og svo slátra á hausti, eða er það unnin vara, reykt og alls konar, þú veist, skinka og þetta og hitt. Þannig að í þessum rannsóknum, mér vitanlega, held ég ekki að hafa verið greint þarna á milli. Þannig að ég held að aftur, eins og við talum ólífuoljuna, það er hægt að fá geggja góða ólífuolju og svo líka hægt að fá einhverja sem er mikið unnin og blönduð og ekki eins góð. Að þá er rautt kjöt ekki sama rautt kjöt. Þannig að þú getur fengið sko hreint rautt kjöt sem er mjög gott fyrir þig, en þú getur líka fengið kjöt sem er ekki geraði gott. En það er líka eftir væntanlega hvernig getur aðgreint bara rautt kjöt, af því að þú veist, væntanlega hvernig er elda líka, það ekki? Jú, auðvitað, það skiptir líka máli. Það er elda með mismunandi hvort þú sett elda með bara ólífunum sem við vorum að tala áðan, eða bara það er eitt punktur. Fyrir utan að ef þú eldar sko eins og þú grillar og ef þú sko smyrð til dæmis kjöt með barbecue-sós og þú komið sykur á það og grillar það síðan og það myndast bruni að þá ertu komið efni sem heita heterosaklíka amíðs eða eitthvað álíka sem eru krabbmeinsvaldandi og þau myndast í rauninni við brunan og brunan á sykrinum og kjötinu saman. Þannig að þú veist, þetta er gallinn við rannsóknir auðvitað. Erfitt að útiloka útiloka þriðjubreytina. Fyrir utan sko mataræðisrannsóknir eru erfiðar. Því það eru mjög mikið sko sjálfsmat, þú veist, eftir minni og ef það væri hringt í mig núna og þú myndir spyrja mig hvað borðar í gærkvöldi, ég bara valla mamma. Þannig að hvað þá eða spurt sko, hvað borðar mikið kjöti í síðastlega 4 vikur, þú veist. Þannig að þessar svona self-report mataræðisrannsóknir eru þetta líka alveg gagnrýniverðar sko. Og líka svo veist, hversu, ef spurt bara heilbrigði almennt, hversu heilsusamt mataræði ertu með, hversu heilbrigður ertu eða einhvern spurningar. Hvernig ætlar að meta, þú veist, ég geti verið með óhollt mataræði en tala með heilsamlegan. Ég geti verið með hollt mataræði og tala með... Við höfum ekki öll sama mælikvarða á það. Fyrir utan að það er ekki skrítið, vegna að það koma alls konar tískubylgjur og þú veist, það er ekki skrítið að fólk verði pínu svona ringlega í rýminu. Það er svona svo gott að mæla sig. Algjörlega. Að skoða. Ég meina, í okkar tölum af þessum nokkur þúsund Íslendingum, þá sjáum við til dæmis að sko 65% það bil af mörg þúsund Íslendingum og bendið til þess að þetta sé svona eigað sama við megin hluta þjóðarinnar eru með lágt D-vitamin. Og þaraf eru svona 20% og það sem er verst í því að það er helst unga fólkið sem er með alvarlegan D-vitaminskort. Þá erum við að tala sko að gólfið okkar, við viljum ekki vera undir 50 nanomólum per lítar blóði og við erum að sjá úlingan okkar undir 20 nanomól og alveg niður í bara nánast ekki nei. D-vitamin kannski eina nauðsynlega vítamin sem þurfum að taka á dimmunum. Jú, akkurat, já. En þrátt fyrir alla umræðana D-vitamin í samfélaginu undanfarin ár, þá er þetta staðan. Og hjá unga fólkinu okkar er þetta alvarlegt, því að þetta hefur líka mjög mikil áhrif á geðheilsu. Já, nákvæmlega. Þannig að það kemur oftar á spurningunni hvernig fáum við fólk að gera það sem við veitum að rétt. Sem við reyndum að svara á einhver leiti þarna. Börnin þurfa allavega þá að fara aðeins úr skjánum og út. Það er eitt í þessu. Það eru vísbendingar það. Hvernig var eftir hann? Var ekki hann að Pokémon-leikur eða eitthvað sem var... Pokémon Go, ég fór út og voru, getum við ekki, það er eitthvað neina ná... Þróa eitthvað svona app svona líkt sem þarft að vera úti. Því við bökkum ekki tíma. Við förum ekki aftur í að öll börni vera út í 1 krónu eða þú veist, brenna eða eitthvað. Nei. Þú veist, það heyrir hvað ég er gömul. Ég fór í 1 krónu brenna líka. Fórstu í 1 krónu? Já, ógeðslega yfir líka. Já, fallin spýta og eitthvað. Já.
fullt af leikjum sko. Geggja. Það var stemning, það var bara banka á dyrnar á kvöldin og bara eftir klár úti, klár og bara einmitt. Svo man ég, mamma kom oft í dyrnar og við erum kannski, 10 krakkar að leika og kallaði Tom og Jenny og þá kom maður inn og horfa teiknimynd sem var 5 mínútur og af því það var eina teiknimyndin í boði, svo bara út eftir að leika. Já. Þannig að það var þá, en við bökkum ekki tíma, þannig að við þurfum að finna aðra leiðir fyrir krakkan okkar og við verðum að uppfræða. Foreldrarnir verða að vita. Ef börnin í tölvunni allan daginn inni, þá þurfum við að fá D-vitamin. Það er best fyrir okkur að fá D-vitamin í gegnum húð, því líkaminn hann regular það miklu betur og stýrir framleiðslunni, en ef við getum ekki fengið í gegnum húð, ef við erum ekki úti og það er ekki í boði heldur yfir dimmustu vetramánuðina hjá okkur, þá verðum við að fá þetta gegnum fæðuna því það er ekki gott fyrir okkur að skorta mikið D-vitamin. Algjörlega. Og talandi skort, ég erum svona bara að klára þetta spjallina, en ég held að sé líka því við erum ekki, okkur skortir ekki neitt, svona flestum á Íslandi. Þú veist, það er allt bara í ískápurinn er bara 500 frá þér og ég meina, þú finnur ekkert, þú deyrið ekkert, þú fer ekki æfingu í dag og borðar hambúrgarinn í dag, þú veist, í gamla dag var náttúrulega hann að þegar vorum að þróast, þú varst að við lifum of þægilegu lífi, sko. Okkar áskorun er meira að kunna okkur hóf. Já. Það er einhver ástæða fyrir þessi fleiri sem eru díla af offötu heldur en sem eru vannari í heiminum. En í þessu landi, það sem við einmitt, þetta er mjög góð punktur hér og það sem við erum svo heppin að búa á Íslandi, að þá ætti það að vera fæðingaréttur hvers einasta barns sem fæðist í þessu velmeguna landi og þessu frábæra samfélagi sem við búum í, að fá holla og góða næringu, þangað til að hefur aldur og vit til að greina sjálft og taka sínar eigin ákvarðanir. Og af hverju er þessi þjóð þá, Íslendingar, með þyngstu 2 til 4 ára börn í heiminum? Þú veist, þarna þurfum við virkilega að taka til og gera eitthvað í okkur málum. Og það á bara að vera jafn sjálfsagt eins og að þú fer með bílinn í skoðun og þú skilduð til þess og þú fær bara vanrækslugjald og mætir ekki með bílinn í skoðun. Þú þarf að taka ábyrgð á því að bíllinn sé öruggur í umferðinni, ekki bara fyrir þig og þinn bíl, heldur fyrir aðra sem eru í umferðinni. Og við eigum að sýna þess að sömu ábyrgð það kemur okkar eigin heilsu og það á að hvetja okkur til þess. Þannig hvernig er þetta að hvetja Íslendinga til að sinna sinni eigin heilsu? Ríki getur komið að því, einkageirinn getur komið að því, við eigum öll að taka höndum saman því það er ekkert eðlilegt að við séum að 78% þjóðarinnar sýndi í könnun núna frekar nýlega að þau vildu að ríkið setti meiri fjármuni í heilbrigðiskerfið á hverju ári. En við erum nú þegar að setja þetta er stærsti útgjaldaliður ríkisins á hverju ári, 270 milljarða eitthvað svoleiðis, í bein fjárframlög og síðan erum við með kostnað við glötu góða æviár sem eru önnur eins upphæð, þá erum við að tala um örorku og ótímabæran dauða. Þannig að þetta er orðið 20% af þjóðarframleiðslun okkar, þetta samanlagt. Af hverju setjum við ekki kannski eitthvað pínlítið í forvarnir og tökum höndum saman og snúum sér þróum við? Við getum það. Ef við höfum áhuga á því, þá getum við það. Það er bara borðlegandi. Þú gerir þetta? Já, þú kemur með mér í þetta. Já, bara. Við þurfum fleiri liði, sko. Já, við söfnum hér. Já, við viljum fá ríkið með okkur í lið og við viljum fá matvörubransan með okkur í lið og við viljum fá tryggingafélagin með okkur í lið og við getum bara alveg gert þetta. Búum til heilbrigðustu þjóð í heimi og síðan getum við bara hjálpa öðru þjóðum að ná sama árangur. Já, nákvæmlega. Og það er að tala um heilbrigði líka, þú veist, andlegt. Það skiptir ekki síðan máli. Að margt sem er að gerast í heiminum í dag, það myndi vera kannski minni líkur á því ef að við værum öll með nægilegt D-vitamin. Algjörlega. Og vel nær. 100%. Erum við ekki búin að kofera aðeins í martara? Jú. Er þetta ekki bara flott? Mér það. Þú kemur örugglega bara reglulega. Þú kemur aftur svona eftir ákveðin tíma og... Já. Það ekki. Takk ég er alltaf til. Já, og ég veit það. Og takk einlega fyrir að gefa tíma til að spjalla og til að svala minni svona þörfum að fá bara einhverja manneski sem er garfast í þessu í mörg ár bara í beina æð og spyrja á spurningu. Þannig að takk einlega og gangi þér og ykkur vel. Takk fyrir. Sömuleiðis. Legðu þitt að mörgum til að gera